ngakhale maganizo adalipo koma zija zachitika kumaka zija pokhudza za chuma za dziko lonse zimene zija zakhala ngati pamwamba koma pomatsika nkuona zitukuko zosiyanasiyana, zitukuko zimene zikhudze ulimi ndi zochuluka zimene tingakhoze ifeyo kukhala nazo poyankha nkhani ya zakudya, nkhani ya zintchito, nkhani yakuti tiupanga chuma chathu ndiye kuti tikamba za Chile transformation program komanso kuli ma project yang'onoang'ono amene wosewa tikawayika pamodzi dandaulo la anthu akuno kuchigwa likhala lochepa pa nkhani ya njala, nkhani yosowa zintchito, ngakhale sosowa mpamba achinyamata ambiri kuti achite ma business. Ndiye kuti Nsanje imene ikamba kugwira ntchito bwino zithu matauni aja adafa aja tsopano akhala ndi umoyo kwa zachuma. Nakondweranso chifukwa taona ntchito zina za chitukuko zokhudzana ndi za umoyo, zokhudzana ndi za mphamvu ya magetsi, ntchito zimene zagwira mtima chifukwa zili kumidzi kwenikweni. Ndipo china chimene chanikondweretsa chimenecho kuti tapita m'midzi sitinangokhala mu msewu watala, tapita kumidzi nkuona anthu atilandira bwino zedi, chimene chonso ndifuna ndithokoze. Ndipo mmene tikubwereramo ndikuona kuti Amalawi tilimbe mtima chifukwa chimene aonetsa kuno kuti ngakhale pa mavuto akhoza kumamvera uphungu ena mwa iwo nkumanena kuti kumene takhala moyo wathu wonse tichoke tipite tikakhale kumtunda, komanso mafumu nkumagwirizana kupeza malo kuti zimenezo zitheke. Anthu enanso akufuna kwabwino nkumatithandiza kuti timange sukulu zatsopano ngakhale kumene sukulu zidawonongeka. Chimenecho chanilimbitsa mtima kuti mu umodzi wathu Malawi wodzidalira ndi wotukuka ngotheka ndipo akutheka. Thank you so much, Your Excellency. Just a quick one in English. Can you just describe to us how it has been like here in your stay for the past 4 days in the districts of Shirevare, Chikwawa and Nsanje? Thank you, Your Excellency. First Lady and I have been overwhelmed by the people's response as we have visited various developmental projects. But I think the highlight has been the fact that for the first time in over 4 decades, we received fuel yesterday or the other day, whenever it was, and through the Beira corridor. And that is a significant milestone in terms of our developmental agenda, because we want more jobs, creation of wealth, as well as food security. These things cannot happen without the enablement of such things like we have in energy and fuel that fuels that productivity. And so I am extremely delighted. But I was also able to visit a number of other projects, some completed, others on the way to completion by the end of the year, particularly the major irrigation project, the Shirevare Transformation Program. If the infrastructure is indeed done by this year, then next year production can start in earnest. We're talking mega farms, we're talking major production, we're talking mechanized as well as industrialized way of doing stuff, using new technology. This valley will never be the same. But this valley is a type of the whole country. And what happens here, therefore, will impact Malawi like you can't believe. We are on our pathway to becoming a productive society, not just a consumptive one. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Well, there we have heard President Dr. Razarus Chakwera there speaking to MBC's reporter Mese Samawa as
the president was wrapping up his 4-day tour for the Shire Valley districts of Nsanje and Chikwawa. Pamene potamva president a dziko lino akuyankhula ndithu kutseka makamaka ulendo wawo kufotokoza pamene aonera zokhudza ulendo wawo ku Chikwawa komanso ku Nsanje. Ndifuna kuti mphindi ziwiri nimpase mese zamawa kuti angondiuza machilule kwambiri kuti iyeyu waona kuti mwachidule kwambiri kwamba pamene president ayankhulira ulendo umene afotokozera briefly angomaliza pamene president panopa ndifuna kuti ndiupase mpata mu mphindi ziwiri zokha kuyankhulapo zotani penefati kumaliza tayenda limodzi kuno masiku anayi umaliza bwanji nimene ayankhulira president madziro ano. Zikuoneka ndithu kuti president wa dziko lino Dr. Razarus Chakwera wakhutira ndithu ndi ntchito imene anabwerera kudzachita kuno ku maboma a Chikwawa ndi Nsanje amene ali kuchigwa cha Mtsinje wa Shire. Ali kuno president Chakwera wagwira ndithu ntchito zikulu zingapo zija kukayendera malo aja Majete Wildlife Reserve komanso anapita ndithu kukayendera ntchito ya Shire Valley Transformation Project imene ndithu ndiyothandiza pa nkhani ya ulimi wa nthirira. President Chakwera anakhazikitsanso ntchito ija ya MAREP 9 imene ikupereka magetsi kwa anthu ammadera akumidzi kuonetsa ndithu kuti chitukuko chafalikira paliponse. Ali konkunonso president Chakwera ndithu anakakhazikitsa ntchito yomanga sukulu zingapo zimene zinakokoloka ndi Namondwe Freddy ndiye zina zimene zachitika ndi zimenezo komanso osayiwalapo ntchito ina yayikulu imene yachitika kuno ndi nkhani ya Nsanje kulandira ndithu mafuta kuchokera ndithu pa sitima kuchokera mdziko la Mozambique mu mzinda uja wa Beira. Ndi mwachidule ndifuna kuti undi briefly mushishewa undifotokozere kuti lero president apanga zotani mwachidule kwambiri mutsiku lero unditengere step by step mmene wayendera tsiku lero president apanga tsiku lero. Ya tsiku lero ndithu tinakayamba ndi malo aja amakhanga primary ndi secondary school amene ndithu ndi malo pamene pamangidwe sukulu zatsopano za makhanga ndi zamakhanga primary ndi secondary. Sukulu zimenezi ndi zina mwa zimene ndithu zina wonongeka chifukwa cha Namondwe uja wa Freddy ndipo atachoka kumene kumtsogoleri wa dziko linoyo anakayenderanso ntchito ya chitukuko maka pa chipatala chimene chamati osiyana pamene pa president Chakwera ndithu anakachereza odwala komanso analowa odija imene azimayi amadikirira oyembekezera ndipo pochoka pamenepo president Chakwera analoweranso chipatala timati Chamakwira Health Center kumene kupali zinthu zingapo zitukuko zingapo zimene zikuchitika pamene pakuchitika chitukuko ndithu akumanga theater yatsopano akumanganso malo odikirira amayi ndipo ali pamene pa president Chakwera ndithu anayankhulako pang'ono kwa anthu amene anasonkhana pamenepo nkuwalimbikitsa ndithu kuti boma likuwakumbukira ndipo likudzipereka pa ntchito zosiyanasiyana makapititsa patsogolo ntchito za umoyo komanso ntchito zija za maphunziro ndipo kuno sinaliko ndekha ndinanso ndi nzanga ndi mbali inayo ndithu kwinako kunali nzanga. Chabano ndi tuzota president anayasa magesi amaliza kucheza ndi mafumu. Ndizoona di president Dr. Razarus Chakwera ndithu anayasa magesi pamene pajatimati pa Nkudzi primary school ground ndithu pamene pakusonyeza kuti chitukuko cha magetsi akumidzi chija ndithu chafika kumeneko ndiye imene timachoka kumeneko ndi pamene ndithu president ndithu anadzeranso kwa Paramount Chief Lundu kumene ndithu anacheza nawo komanso kucheza ndi mafumu. Brief message zamawa in English, just tell us how was the president's visit today? What did the president do today? Starting in the morning, the president, Dr. Razarus Chakwera, started his tour of duty by commissioning the construction of Makanga Primary and Secondary School. These are some of the schools that were destroyed during Cyclone Freddy. That was last year in March. So the construction works of those schools has been done today by the president. From there, the president also went to Oceana Health Center where he toured the hospital and also shared the sick there. From there, the president also proceeded to Chikwawa, where he
Chakwera Health Center, where there are so many developmental projects that are taking place. We have seen the construction works of a theater and a waiting shelter for pregnant women, and together with the First Lady, Madam Monica Chakwera, the President actually gifted some of the patients there. He also visited the maternity ward. From there, the President actually also went to switch on the Marib 9 project there at Nkudzi Primary School ground, signifying his commitment in making sure that these communities here in the Lower Shire are developed and that they access electricity. Then they'll be able to do small businesses like barbershops, maybe saloons. They'll be able to access this electricity and develop themselves. And also the President came to Paramount Chief's headquarters. Yes, that's very true. The final post for the President for today has been at Paramount Chief Lundu's residence. He came here just to cheer him up and also to have a talk with chiefs that gathered here in Chikwawa. And in summary, how can you describe the President's visit to the two districts of Chikwawa and Nsanje? I would say it's been a successful 12 tour for him because he's been able to travel long distances. We have traveled for the past 4 days. So I would say, according to what he has said, he is satisfied with what he has seen, and he commits to continue doing these developmental projects in order to reach all the people in different area, despite of where they are coming from, or in looking at the distances these people are traveling. Thank you so much, Messi. Thank you so much. Blessings. Well, that's our reporter, Mese Zamawa. But it was not only Mese whom we had also Blessing Seruga. Blessing Seruga was our reporter here. We'll be able to talk to him probably later. But in the Blessings Kanache, the fan of Tokozeni, I imagine to Mese Zamawa, I mean, anali tunakana tukuno takati kugwira ntchito kuno masiku amene wa anayi ndifana tokoza kwambiri kuti munali pamenepo kuonera komanso kutsatira bwino pa MBC Radio 1 komanso pa television and tokoza kwambiri anthu amene agwira ntchito kuno anthu osiyanasiyana amene tinali limodzi makamaka pa live view imene timakhala tikuenda nayo nali ndi Harris Kwanjana komanso Piwo Chirombo osawalanso Elieza Tembo imene ndi timu imene makhala ikuenda amene pa osawala Weston Sangala ndi gulu lonse Loveness Does Matter ndi amene limaenda nawo limodzi makamaka pa crew imene makhala patsogolo ena ndi ena amene tayenda limodzi osayiwalanso ine Blessings Kanache ndifuna kuthokozeni kwambiri kuti matsatira zonse zachitika kuno ku Chikwawa komanso ku Nsanje nthawi imeneyi imene tinali kuno malo mwa mzanga onse amene abwera kuno amene achulawa komanso ena ambiri amene ali limodzi kuchokera ku MBC ndikufunireni madzulo abwino pizani kuona ma program osatirawa makoma nonse. Bye bye.